Marora sumarang kita salubna. Dia muna tulang nami akara tulang nami. Ibagasan manugoto rohani mandapatok kamuna. Ima humbar dia kada tay na manaruhon babarinda kami. Tu ado kamuna. Asimoroni Tuhan ukah marihami. Panggabir parurasan dumuli madi beremuna. Burmuna tuak karing nanangut. Marite dia katangyan muna di sita-sita nami. Atong dihamuna tulang nami nangakan tulang nami be tusonope diharonai mandapatok kamuna. Mau di malas orang ibarat, las nang rawan itu dunia. So ni mas orang nami, mardong mula di ultima. Orang sama di kita selalu, tapi dia mau berdepan. So ni dua kedua kali data, hidup na dua di negara bertunggal mengutur berburu. Dulu jumpa kami di baru mereka curing dua kapal tujuran. Tapi dia muna. Jadi melihat dia sasak muna, dia mau pameruanan mereka madu. Di dunia dia itu di pernakot di macamnya hari. Ima dia akan ulang naik taburai anon mengarohamu suman hasumalan dia datai manaruhan babalinda hati tungan dia bunamion mula serohanani dia ka hatamunai pada pamudu dia kata nan dia mabasa dua sana basai kiur kirata sulena dia pas-pas na gulang itu ida itu nami sahabat munda tuami lasma tuami badala oni balunan Mau latih maraja nami tu sono peli biar nami ni malas orang ban las nang rawan itu dunia. Tong asal tak kerucunan non dia muna tulang nami tu martanya yang main kakek. Tong martanya yang main tak. Mau latih mati mulu Tuhan ni pasaharawan nami pero kami di bagasan manuguton. Tong do dengan di bagasan bukan dari kami las rohan nami Tuhan ni pacu kami nami takut tulang nami tulang nami karena tulang nami di bagasan pembason. Atau mu Tuhan nami dia kerencana nami. Lain mengundurkan anak burung siap teman-teman yang tomaramu dihami salub na jom-jom dihami atau tomar dalam di bagasan lasnya roh nama dan sonok kami nama Tuhan Yesus Kristus nama kami. Amin. Untuk kami bahasa sini di hot kaina kotang na binola pangarapna sonok pena mo terpas hatami tarbo kami di bagasan panagoton Tuhan dan mahal boy pas pasuna. Ini masalah
Salum madihita saluhna. Mauliati madi Tuhan tercoba ima di bagasa tikyon naung toto mengalehom asidok kolong ni rohana ima nagui anak do boruni kuliana di bagasa tikyon nang budur ro di bagasa coro ima lama calo pasu-pasu partonga saripeon sian adupan di debata maritisian kuliana alani nang disopungu saluhna ima siang suhu parana atau siang suhu parboru di nama ngudurhon anak dorok bormuna di nama jauh pasu-pasu pagogaso alani asa saat kita di bagasa tikyo memulai acara ima pasu-pasu pagogasan upang Indonesia salutna hari di rohata didita sing bukui di nomor 10 kelas di rumah ayat sada satu. Bata ama dohok goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohok goar nito di perbadia amin martang yang mahita hodo na mga turho perdonga sari peoni terpuji maguarmu ali Tuhan ala disakapi hodo akan naringga Tuhan mijolma natinong kami di ida hodo dongan namion na marsakap na marbagas jalan narodo na sida mangido pasu-pasu. Tuha malatihon hami tuho, alamat perbuhe hatami tu anak do boruni huliami, gabero na sida tu bagas joromon. Amin. Mungkin mahamu. Puji-pujian, manangkor sian, dibeli tuta. Padananmu di gereja si pasu-pasu Tuhani alani ikon saya gadok di abu basari pe
Mataus 21 ayat. Sumurung siang saluhuk na roha ima na mangaramuti ati-ati doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Shalom. Oras malita saluhuk na. Mauliate ma dituhatta Jehovah ima napataruhon anak dok boruni Huriana di bagas Saptikion nalas kudur saluhukna ima suhu para anak dok parboru dohok natorok lasu ibu dohok Huria ima lapataruhon anak dok boruni Huriana ima lama calo pasu-pasu perbagasan sen adupan itu hapta Jehovah di bagas Saptikion ni enet dok hata ni debata ima sungun sipa ingot di pamasu-masuon ni anak dok boru ni Huriatta ima natak surat di Pesalmen 127 ayat sadabi onma hatani Tuhatta moloso Jehovah paulihon bagas luja sampindo akka namamadde moloso Jehovah paulihon bagas luja sabindo akka namamati ido yang rosahatna nang tongon ima songoguarmon amang panguli lasroha ade ido tahe lasroha sudihita do na pungudison siap su para anak pe do parro las kita herwata amang do tamina inang poroan las do tahe rohamina yura sesadario ala nilas ni rohani inani agak keliling dia jadi kita malas ni roha ate aku bawa tu harap langsung malas ni roha di bagasat dikyo pada roha anak korun itu anak molo adong amang dotang minang unang mak bagi adong si bangat kaya dia teh kusudin kita las roha di bagasat dikyo mau ima dia mula juga so kuarmon amang bangun las roha ay molo ingot amang panguli raon ima nalay magbagas sa mo na mulai mardamat-dongan nung adok yan ibagasan rohamuna ima asasaw ko nagagasan ityo hindi pinaksinta muna usaha do ima buwan adupan ni debata ibagas jorong ni debata ima uru-uru pardong saripyon namin tak ko lang naman dong sunguni ibu din hamong na jalan masa nuai na pinaksitan ni rohamuna sedarion ikun gabi sada keluarga ni hak Kristen ni baru maham dumacalo pasu-pasu parbogasan andong siya di batang matitisian na puso jadi perlu si itu na perjolo si botong muna amang panguli dohot inang oroan diso ima taringot tu haburhatan ni pardongas saripeo ni haburhatan ni pardongas saripeo ni ima na tinotok pun manang nabinahin ni debatag na tinonahon ni debatag
Sopo siang mulana iman siang uta na perjuli si Adam do si Hawa. Molo bagas do olo hita sema cahaya di hata ni debata mungkin akka ama do inanong itsmul di sob tiboto be. Ima disada Musa itu sada ayat 27 di pasu-pasu Tuhan debata ima comai asa martinopan di amang tawina. Amin.
au ni debata ditahiro hamuna donuai nang marbagas alai dan tamahala Kristen marbagas somon si pelebegu atau tangyon hamuma jolo hata ni debata taringot tu pardonga sarepeon ni hala Kristen dung ditokpa debata jol mai ido iba nama dang dinggan sa sadabaway bujun kubain ma di ibana sada boru-boru pangurupi di ibana bahen aku ni didok Tuhan Yesus ganu na paulakon na niulina iya suala na marmaina na panakupot sa do pangalaku do nang namabuat na sirangi atong na pinadomo ni debata yang jadi sirang di Joma songonon didok debata tu bawai hamu akta bawa haholongi hamu mapar di hutamu nabe somon Kristus na makaholongi hudiyay jalan na mga lew dirina umokopsa unang muruk hamu rupat na sidat ikum marroha hamu mararupun na sidat sangabay hamu na sidat somon do mapanean di hamuluan na surasuda dungi songono di dohatan debata tu akta boru-boru gioloy marupua mabawa nabe somo pangoloy na di Tuhani ay baway do ulu limar di hutana songon Kristus ulu ni huriyay iko botor porman toman mardongan halabohod do haminahon nitod di borborui imana arga di jolo ni debata do di jolo ni Joma atong songon akka na mamarangehon hatan ni debata mahamu sumulut ko para sini rohaw do habasaron do haserepon ni roha mahamu masih pauneunean mahamu do masih asia-asia saluhuk riting ni roha muruk rimas panonggahiyon doho pangicahiyon do may siyan hamu namanutuk kumaaw jumulo diho ali panguli kelas roha si matupang olo doho makajong joko di jolo ni debata na uboto saluhuk doho di jolo ni akadongan na pungudiso na dipangido rohamdo si Cintia Francisca si Galingkingon na niririkmon gabi nung amu saripe olo doho makaholong iba na siya nasa roham doho mangulaw siya nasa gugong huhut mamarangeho parangin na badia rap doho ibana na olo doho mga juaju dohot hagaleona tung surah humurang parangena jalan na sotupa paulahomu manang tagikonomu ibana pay madisirang hamatian hamusugot molo ng sadaroham manguloy sa luhuk nay dokma dito namanut kumaaw diho ale inang Cintia Francisca Sigalingking niriri ni silas roha si matupang ngom bahit dongan nasaripe na olo doho makajong joko di jolo ni debata na boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pungudiso na dipangido rohamdo silas roha si matupangom gabi sinodbukmu olo doho makaholongi ibana siyan nasa roham doho matpangalaho na ture maradopun ibana doho matparange na badia pabuah halat Kristen ho jalan na sotupa mahilolong ho manang tadikonomu ibana pay madisirang hamatian among sugot molo ng sadaroham manguloy sa luhuk nay dokma atong masileho na tanasyamu mahamu pabuwa ko ni padamu na poso ni debata doaw na mabuan hatana tuhamu marhite-hite goar ni debatak ama anak do topi perbadia do au madok na pinadomu ni debata dan jadi sirangun ni Joma. Amin. Jangan kamu mah pasu-pasu si Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sundak Tuhan debata mabuhina Tuhanmu. Jala asima rohana midahamu di dopak Tuhan debata mabuhina Tuhanmu
jala di pasok hom madami na utong imuna. Amen. Pwede na magsaras ni Mabusia, kaya sada, 2-4, bukod pa pong pilihan. Tapasa ma pilerto suara jauh ni debata matang yang mahita. Ale amanami na ribono gijang. Odo haruruan ni saluhut sileho-leho na denggan do nasa ulibasa ng mauliutus. Kupasata na siya nasa nanilehomi tuhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uwap na hutus di juno. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa ho parhasyang hami peleno pati pulhon harajong muli tonga-tonga ng huriyam dohot ti portibyo. Buhay maruhan ay marhiti-hiti topdin. Asa lam hutad hami gudang ni silehon-lehon nito hami. Asa lam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rak mahita mangidohot tanyang hatopat tay ale ama nami. Saya mengajarkan, saya tahu kalau menewang di betul soal yang dijam. Lewat orang bisa dari rumah untuk setiap hari. Saya akan senang semua pada senangan. Hidup dari mana-mana adalah Tuhan. Unang kali kami untuk mengucapkan. Pada orang yang selalu. Ayo nak berdarah jauh. Doa pun. Roh yang sama pusing pilihnya. Amin. Asini rohani Tuhakta Yesus Kristus. Dohot holong ni rohani di bata amatay. Doho persauran ito di parbadiama na totong madungani hamu nuay rodi saliling nililing na. Amen. Berbahagia tiap rumah tangga di mana kaulah tamu yang tetap dan merasakan tiap sukacita tanpa Tuhannya tiadalah lengkap. Di mana hati girang menyambutmu dan memandangmu dengan berseri. Tiap anggota menanti sabdamu dan taat akan firman yang kau beri. Berbahagia rumah yang sepakat hidup sehati dalam kasih-Mu.
nero amang pandemi nungasik ko pamilison akan namarhamarangi takas dunia na udah dibuat seorang munai alai di bagas tikyon tupa tu jauh tahu mas seorang munai dalam pergi mau lihat deh. Pada nami dinaupan duhami nunga di patupau atau asa mga duhami itu amat dua di batan dia diur saruna udah tahun dinamut kabunai sa rodi yang kapau cuma notok sinari aduh ada mama alun-alun nawang matong musiamang tua Mataraja ingat na tua-tua pamarita ng Pangulan Nuria ng situan na Torok. Mau lihat mamang pada nami rumah sagun sadrukna na upain dohami ina mga duha-duha itu amat tua di bata Mataraja ingat pada pamarita ng Pangulan Nuria sumuni ng situan na Torok. Atong ala marmula ng panggabihan marmula ng panhorason bandang mga musik mula mulai. Di bata buat situan na Torok baik damang pa musik sombay. Madutuk atau ngamang pada nami asa lihat panggabian lihat nang parorasani asa mga lihat mahami-hami at kanamaramarani ipogo niya laman di sibagan dito namin ganda bang mabusila.
ate mali Tuhan las rawatan atau ngawang pada nami hati beatu ada dia kana rubi dia kana orang ia dia kana marah-marah dia kalau lo nyari dina mau memutar dia kau lo tahu kita kosong nari asal beda bawa musikna masih siupani asal masih siup kami gabe jadi atau sorry mah tujuh mah iya mengabe kalau mah mau semua ni tak boleh mato oh lo bang semua dia bergombar na tak boleh make boleh satu aku beli mah kenapa tak boleh lasma rawani wadamuna lasma nang rawani perjubunake auna dua David jadi soal 5 jadi soal 5 dia auna boru berenang be mai pe upanjo kaya mamuna romamuna kamanguru
Nung asik ko pa minson at hula-hula muna.